Mông anai ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa, ană tring plơi pla khăp, ayŏng Jrai New Free mơthưr kơ ană ƀôn sang ta, ră anai ta ƀuh kơ tơlơi tơnap tap rŭng răng kơ ană ƀôn sang ta anai ƀu hmâo đăp năng sa mơta. Yua anŭn tlam anai, dua ayŏng adơi gơmơi, mă ču, sa anŭn, kơ tơlơi ruă ruê, kơ tơlơi hơdip. Yua anŭn anai dơ̆ ah, ta kiăng pơdah brơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ mơ̆ng anai pơ anăp. Anai lĕ lơ 10 laih. Lơ 10, blan 8. Blan 8. Tơ 20 hrơi dơ̆ng. Anai ñu ta ƀuh yơh, kơ tơlơi Yuan pia kết quả, tơlơi arăng kiăng trŭn, ƀôdah arăng mă bruă hăng tơpul tơ ñu, ƀôdah arăng trŭn trực tiếp kơ ană ƀôn sang. Mơ̆ng anŭn anai mơi či pơdah brơi ih ƀuh klă, kơ tơlơi thâo dŭm pul trŭn. Arăng trŭn ƀơi Dak Lak dŭm anih. Yua anŭn mơi či brơi pô anih trŭn lĕ xã, huyện, tỉnh hă. Anŭn mơi thâo kơ ană tring ƀôn sang ta thâo. Yua anŭn met wa ah, mông anai tui mơi hmư̆, kơ anih huyện Chư Pưh, xã Ia Hla, kơ tỉnh Gia Lai, lĕ kơ anih tơ kơ dih ñu iâu pơƀut ƀing ană ƀôn sang, pơtô brơi kơ tơlơi pơhiăp. Laih dơ̆ng ruă ruê anăm bưp pô dih pô anai ôh ñu lĕ. Bưp mơnuih lă ôh ñu lĕ. Tơ anŭn ñu đe yua. Ră anai lĕ ñu brơi kơ ană ƀôn sang ta lĕ tui kơ anih plơi Krel, lĕ tơ kơ anih kơ plơi Tuč. Hmâo tơlơi čan ling prăk. Ƀu kiăng tơlơi thế chấp bìa đỏ anai dih ôh. Kơnơ̆ng hmâo djă mă ƀat anŭn, thẻ căn cước đôč. Thẻ căn cước. Anŭn tui wai prăk anŭn tui mă anŭn 50 triệu. Ñu hộ nghèo. Tơ anŭn. Yua anŭn tơlơi anai mơneč Yuan lĕ, mơ̆ng đưm đă ră hlâo yua hơget ñu ƀu djru ôh kơ ta mơsĕ anŭn, ta ƀuh. Mă mơ̆ng tơlơi ñu rŭng răng lĕ ñu huĭ. Ñu mă mơ̆ng lơ 11, blan 6, mă mơ̆ng anŭn ñu ƀuh. Anai ană ƀôn sang plơi pla kơ ñu anai ruă ruê nao pơ ia, ƀôdah nao pơ tih anai ƀu khĭn tŭ sui ôh, nao mă djuh tơ ană ƀôn sang ruê. Huĭ, huĭ ană Jrai ta ngă tơ ñu. Tăp năng mơnuih ană ƀôn sang ta lĕ nao anih Bình Dương, Đồng Nai lĕ. Hlơi kơ ring Dak Lak tăm ƀu ñen mă bruă công ty ôh. Lĕ khủng bố ñu. Yua ñu iâu anŭn phân biệt, kỳ thị chủng tộc. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh met wa ah. Hăng anai lĕ tui gah kring Čreo, gah kring Pleiku, xã Ia Hla, kơ gah Phú Thiện, lu kơ hmư̆, samơ̆ gah kring ih yơh. Anŭn kâo kah hmư̆ hiư̆m pă lĕ, gah kring ih, ih hmư̆ mơ̆, tơlơi ruă ruê hiư̆m pă lĕ, gah Krông Pa. Kâo bơni kơ Ơi Adai Khua Yang ƀing ta, laih anŭn kơ abih bang met wa khua mơduôn, tơlơi mơ̆n ƀôn sang. Mơi hmâo hmư̆ tơlơi anai mơak mơ̆n. Tơlơi mơ̆ng dŏng tơlơi mơtă rai mơ̆ng rơngiao. Tơlơi mơi mơ̆ng krah lian anai. Anŭn tơnă ƀôn sang ta lăm tơpơngư dih. Tơlơi anai, mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Ñu ƀuh tơlơi rŭng truh anai kơ jing ngă gum djru ană plơi pla ƀôn sang. Anŭn ñu plư ană ƀôn sang dơ̆ng. Laih anŭn, anai tơlơi ñu mă ană plơi pla ƀôn sang mơ̆n tơ tơlơi pơhiăp dơ̆ng. Brơi mơgang kơ ñu hơi dơ̆ng. Arăng ƀuh hlâo laih, tơ ñu ngă anŭn tơ arăng ƀuh thâo hlâo laih. Hơdră ñu ngă. Yuan anai. Tơ mơ̆ng đưm đă ră hlâo tơ. Lĕ ñu mơak bĕ. Yua ta dŏ čar Thái, yua ta dŏ čar Kampuchia, thâo čem rông bĕ, thâo tơm blang bĕ, thâo čuh lŏm neh rai, thâo brơi ƀơ̆ng huă mơgit gai neh rai. Anŭn tăm dŏ hrup anai. Anŭn yơh. Tơlơi lĕ dua dơ̆ng, lĕ wơ̆t krư̆ ƀing đaŏ, ƀing đaŏ kơ Ơi Adai. Pô đaŏ kơ Ơi Adai, tơm mă krư̆. Brơi đaŏ đing kơ ñu kơ hrup Bác Hồ ñu anŭn kah. Dua dơ̆ng ñu lĕ Bác Hồ yơh prŏng hloh kơ Yêsu. Ñu lĕ. Anŭn yơh. Yêsu ƀu dưi ôh. Abih bang ƀơi lŏn ala anai, Bác Hồ yơh prŏng hloh. Ĕp tơlơi ñu lĕ kơ ta. Dua dơ̆ng ñu lĕ, tlâo dơ̆ng ñu lĕ. Ta đaŏ Mi, đaŏ Prang ñu lĕ. Đaŏ Phi Rô, đaŏ Đêga. Anai, tơlơi anŭn yơh. Anai ta ană Đêga, đaŏ Ơi Adai, lĕ ta đaŏ Đêga. Tơlơi anŭn, dŏ sem pơmĭn lăm. Pă dơ̆ng, ƀu lĕ ta đaŏ Mi, đaŏ Prang. Ta rai truh tơ anai. Yua kơ ta đuaĭ, yua kơ ñu čăm biêng ta, krư̆ kơđăl ană plơi pla ƀôn sang ta, mă lŏn ala ta. Ta đuaĭ hrăm anai kâo, tơdah kâo mơgi kơ dih. Tơdah kâo ƀuh Mi, tơdah ƀuh Prang, kâo phaih mơ̆n. Phaih abih yơh. Anŭn yơh. Kâo mơ̆ng đưm đă ră hlâo mơ̆ng mơi kâo tơkeng rai, kâo tơƀuh Yuan rai tơjuă ƀơi lŏn ala ta, čăm biêng met wa ta. Anŭn yơh. Tơ truh thun 2000. Mơ̆ng hlâo tui anŭn lĕ tơlơi pleh ngă mơ̆ng đưm đă ră hlâo ta ƀu thâo ta đet ta. Ƀu truh ta mrâo ta lĕ ta đaŏ Ơi Adai, anŭn lĕ ta đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Phi Rô, đaŏ Đêga. Ƀuh mă krư̆ met wa khua mơduôn pơdjai met wa tơlơi mơ̆n ƀôn sang ta. Dua dơ̆ng, pă lĕ mă dơ̆ng. Anai dơ̆ng ñu lĕ anŭn. Mă anŭn plơi anŭn, pơ Gia Lai anŭn yơh. Pơmgang brơi, pơmtâo brơi. Ƀu hmâo prăk, pơmơ̆n pơwai brơi. Anai ƀuh yơh, tơlơi plư. Tơlơi tăm mơnuih tơpă, anŭn tăm năm tơm blang brơi dơ̆ng ih. Anŭn yơh. Lĕ mơnuih tơpă. Anai kơ huĭ yơh, kơ thâo yơh, kơ ngă. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo yơh sa čô mơnuih dŏp tăm brơi anŭn, yơh tăm brơi tăm dih. Ƀing dŏp ñu ƀơ̆ng, ƀơ̆ng tăm huĭ, huĭ tăm ƀơ̆ng yơh. Ñu tŭ pơmang tơguan tŭ khuĭ kơ anŏ triă ñu, anŏ dŏp anŭn. Pô ƀing tơ ih hŏk ih hăng. Ƀơ̆ng kơ mơak kơ hmâo mĭn lĕ anai ƀơ̆ng dih yơh. Ƀing tao, ƀing tơpă, ƀing hiam, ƀing yôm. Anai lĕ tơ̆ng pơtring pơdih anŭn. Kâo ƀuh lĕ lu yơh, ñu tăm brơi tăm dih. Teo anŭn lâm trường, teo anŭn kiểm lâm, teo anŭn công an, dih ĕt, dih anŭn lâm tặc, dih wai, dih trim, mă pơ abih yơh. Mă kơ ƀôn sang, teo mă pơ krah ƀôn sang, teo mă pơ hma, teo mă pô dih lĕ čư wĭt. Nao mă dơ̆ng ih lŏng kuet kơ ƀing công an huyện xã. Ƀơi anŭn Krông Pa anŭn. Tơ hmâo tơlơi tơm dơ̆ tơm dơ̆. Anŭn yơh. Klĕ brơi lăn bê tông, ƀu hmâo 30-40 mét ôh. Thu mă dih ƀôn sang dơ̆ng yơh phak 6 triệu, 7 triệu, 10 triệu, mă prăk dơ̆ng tlă, ƀu kơ lăn anŭn dơ̆ng. Tui lăn anŭn tuh čê, brơi kơ ană ƀôn sang plơi pla. Tơlơi anŭn. Lu ngă. Yuan yua cướp ban ngày anai yơh. Cướp ban ngày lĕ, cướp tơm ta dŭng lĕ yơh. Tơma lĕ, ñu lĕ hrăm luật, theo luật nhà nước ñu lĕ. Tơma luật nhà nước, nhà nước kơ tơma anŭn. Anŭn ngă yơh. Công an xã anŭn, ƀôn sang anŭn tơkê, kơ hrăm ar, tiap ai rua, ngă hrăm anai pơdih ñu. Anŭn ƀôn sang. Pơmĭn lĕ ngă công an xã. Anŭn yơh. Ngă trưởng công an xã. Anai ngă trưởng công an xã anŭn, teo mă ƀôn sang. Ngă kiểm lâm anŭn. Lui mơ̆ pla keo dơ̆ng, mjing anŭn, keo prŏng. Ñu hơdơ̆ng ih tơkê keo prŏng prŏng dơ̆ng. Kiểm lâm dơ̆ng jah hĭ hma ƀơi anŭn dơ̆ng. Tơ mơ̆ anŭn ih ƀơi anŭn. Ƀôn sang jah hma lĕ mă krư̆. Kơđăm biển số. Ƀơi đĭ ƀôn sang đĭ dih lĕ. Tơña kơ mơnil, tơña kơ biển số, tơña kơ bằng lái. Mơ̆ ƀĕ pih bằng lái lĕ anŭn, mơ̆ kơ wĕt ƀĕ pih anŭn, lĕ kơ tơk đŏng. Anŭn lĕ ngă. Lĕ tơk đŏng tơlơi đa đŏ kŏn. Lŭm ta yơh či ngă kơ ană ƀôn sang. Lĕ kơ lĕ tlih tlian yơh ti mơ̆ Yuan klin. Anai ñu lĕ lŏn Việt Nam, yơh lŏn Việt Nam ôh. Lŏn Việt Nam ƀu hơnoi dih. Lŏn ană Đêga ta. Yơh. Yơh. Lŏn ană Đêga ta. Ơi dih hrŭm jing brơi mơ̆ng đưm đă đah hlâo dih. Ta yua ană plăk. Pơm pô lŏn anai. Ñu pơm sua pơm blah, ñu Nguyễn Văn Thiệu dua ñu hơi, tui yang dua ñu blah, lŏn ala ta, pơdjai ană plơi pla ƀôn sang ta. Ta prŏk djai yua mơ̆ jai sô, pô črŏk pô ƀơ̆ng ta. Anŭn yơh. Anai tơlơi kơ wơh kơ met wa khŏm tuôn, mơ̆ tơlơi gơi pơnao, teh đa ngă mục sư, hơdơr brơi kơ ƀing ta brơi tơm dih, lơ pluh sa. Brơi ƀing ƀă, lĕ brơi, lĕ anŭn pô kâo brơi kơ arăng mơ̆ tơlơi khăp, tơlơi pap. Ƀing gơi pơnao dih, djru mgang ba, lĕ trŭn tlang ba ană plơi pla ƀôn sang. Tơ yơh mơi anai, yơh ƀing ta anai, yơh ƀing met wa đa pơ čar Mi, čar Prang, tơ yơh ta pơ čar Thái anai, mơ̆ hĭ tơlơi dih pơ ta anai. Anŭn yơh. Yơh mơ̆ tơlơi, tlaih lĕ. Juă tlaih lĕ. Pơ ană plơi pla ƀôn sang ta, dŭk mơnŏ pet. Tơlơi anŭn yơh dŭk čang dŭk gun. Yơh, yơh. Čang kơ arăng anai djru mgang ba dŭk ba tơm hrŏm pơ anŭn. Tlang ba rơh pơ anŭn. Lŏn ala ta, ta mơ̆ quyền. Pô Yuan lĕ Bác Hồ ñu lĕ anai. Lĕ đuổi Mi, đuổi Pháp, tôi có quyền đuổi. Pô ta lŏn ala ta mơ̆ quyền đuổi yơh. Đuổi ñu wĭt miền Bắc ñu dih. Lŏn ala ta. Lŏn hmua ih djuh ta. Ta wai lăng mă ta pô, lŏn ala ta pô. Khua mơtao ta pô. Rin lơmong drŏng lơwang ta yơh, lăng mă ta. Lŏn hmua ih djuh ta. Mơ̆ng đưm đă ñu lĕ, dân tộc ngu, làm biếng, chạy trốn ñu lĕ. Lŏ čem pơ ta đưm anai, ñu čem pơ ta. Anŭn yơh. Mơ̆ ñu hơi ôh čem pơ ta. Ta lŏ pơmơ̆ng đưm đă ră hlâo ơi yă ta. Ta dip mă ta, ta dip mă ta, brơi ƀơ̆ng, brơi pơtai tŭ, plôm tŭ. Tŭ ta dip. Ta mơ̆ sua lŏn ñu ta anai yơh. Ta tơmơ̆ sua lŏn ala ñu, tơmơ̆ krư̆ ƀing ñu yơh. Ƀing ñu đa pơdjai ƀing ta mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih. Anŭn yơh. Rơkâo kơ met wa khŏm tuôn. Rơkâo kơ ƀing gơi kơnao kơnăk. Čar Mi, čar Prang. Djăp čar, tar ƀar lŏn ala anai tlang ba, mgang djru ba. Brơi ơi dih dŏ rơbit pap ba ană plơi pla ƀôn sang ta. Yơh, yơh. Ta čang dip hrup ñu hơi mơ̆. Ñu tơ. Ñu hơi mơ̆ kơnuk kơna, ta čang mơ̆ kơnuk kơna. Ñu mơ̆ bác sĩ, ta čang mơ̆ bác sĩ. Ta lui tơ mơ̆ tơlơi tơjuă ñu hơi. Ñu lĕ ta anŏ. Čơrê đoàn kết. Pin ta anăm mơ̆ pơrŭng ñu hơi. Pin ta anăm mơ̆ anăm pơdjai ñu hơi. Ñu hơi nao pơ anŭn ñu lĕ kơ ta lah, lĕ kơ ta thâo čơrê. Ta anai čŏk ngui sang anai sang dih, ƀu brơi ta. Ñu hơi nao mơ̆ng ñu hơi mơ̆ng Hà Nội miền Bắc ñu dih. 12 bánh xe công lý, đĭ ƀu ih lĕ pơthu ƀơi čơkăn, pơ ƀôn sang tơm blơi ƀuh tơm tăk thu mơ̆ čơkăn mă mơ̆n ană plơi pla ƀôn sang, tơm mơ̆ tơlơi dih. Tơlơi anăm ƀu mơ̆ tơlơi tơm dơ̆, tơm dơ̆ kơ ană ƀôn sang ôh. Brơi Yuan wĭt lŏn ala lŏn hmua djuh yơh, ta dŏ lŏn ala ta, rin lŏn pa. Tơm ƀing kơ sang krư̆ brơi pơwĭt. Yơh, yơh. Leh anŭn ƀing djai mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Brơi arăng kra brơi, tuh nua. Tơlơi anŭn. Tơlơi kơ ƀuh rơkâo. Yua lĕ kơ ƀuh rơkâo, brơi kơ hla, brơi lĕ met wa khŏm tuôn čar Mi dih. Mơ̆ ƀă, brơi kơtang ƀĕ, brơi ơi dih djru, mgang ƀĕ ană plơi pla ƀôn sang. Nguyễn Xuân Phúc, Phú Trọng, wĭt lŏn ala, lŏn hmua djuh ñu. Tơlơi anŭn lĕ kâo. Ƀu mơ̆ čang tơlơi blah ngă ñu lĕ. Mơ̆ pơdŏp ta tơlơi, mơ̆ pơdŏp tơlơi pơhiăp anai lĕ pơhiăp anai. Ta nao hăng luật hăng tơlơi ñu iâu anŭn, luật anŭn, ta iâu người dân bản địa đôč. Yơh, yơh. Brơi ană ƀôn sang tự quyết. Ta ruah lŏn ala ta pô, ƀu kiăng tŭ hăng Yuan ta. Yua sui thun leh ta sui thun leh. Yua anŭn mĕt wa ih hmư̆ leh dua ayŏng adơi mơi tui tơdeh anŭn ruă ruê tui hăng pran jua, lĕ kơ ană ƀôn sang ƀu hmâo phara lĕ mơ̆. Hrăp laih, hơdip hăng Yuan. Yua anŭn tơlơi anai, hrơi anai, mơnit anai, mơnit anăp, abih bang bruă brơi ta sa pran sa jua, sa tơlơi pơmĭn, sa tơlơi pơhiăp, sa tơlơi bruă mă, ta či hmâo tơlơi dưi. Tơlơi dưi kơ ta pô, ră anai, ƀu djơ̆ dưi mơ̆ng kơ Mi, dưi mơ̆ng Prăng ôh, dưi mơ̆ng kơ ta tơlơi pơhiăp ta pô, bruă ngă ta pô mĕt wa. Yua anŭn tơlơi anai čang rơmang rơkâo abih bang ană ƀôn sang. Hlơi thâo pơhiăp, ruă ruê tơlơi pơhiăp, hlơi thâo gum gôp tơlơi pơmĭn, gum gôp tơlơi pơmĭn, hlơi hmâo pran jua čuh lum, thâo čuh lum kơ ană ƀôn sang čang jai dŏ hơdip ră anai. Anai hlâo abih mông laih, anai 10 mơnit laih, bơni abih bang ƀôn sang khăp ing, hmâo mơnit mông.